Apagar mientras estamos en la fiesta, ¿no? Sí, pero le voy a poner de esos. Necesito una bolsa de plástico. Le pongo uno de esos gruesos y aguanta. ¿Sí, va? ¿Tan fuerte tiene que estar para volar esa cosa? Exactamente, porque ¿Ya? está pesadito, bueno. Sí, sí, de acuerdo pesa. a... Es en la icónica Chaplin y pero es que no puedo ni sentarlo de tan chico que me queda. Se me va a romper el Los pantalones pantalón. están muy Sí, como sí. que apretaditos, ¿no? Se me van a romper. ¿Y tu bastón? ¿Y tu bastón? Ahí está. ¿Ah, sí está? Ahí. Tanto frágil. Húmedo. Las uñas. Si hubieras perdido una de las hojas de papel del reto. Fue el bastón. Están como Harry Potter. Oye, tuve que ir a ver cómo lo pusiste. Por aquí. Por encima de la... No quedó bien. Ya lo vi. Qué mal, mis compadres, por así ya se te veo como prender una fogata. Y aquí sí tienes encendedor. La parte. Allá no, ¿sí? Sí. ¿Qué hacían? ¿Sí? Ah, bueno. No. No, pensé que lo tenías que aplicar con el... Ah, no, no nos daban. Igual sí se puede, o sea, es un... Ah, ¿sí? ¿Haces con el rodilito? Así lo haces. Sí, la cuerda, ¿no? Con una agujeta o algo le puedes hacer ahí.